Pizarro vino a las fiestas que en la Santa Cruz de Mayo en Medina se celebran. Entra Galán en la plaza en un caballo que apenas las patas pone en el suelo con saltos y con corbetas. Mírela con sus paseos, dando a la envidia 1000 lenguas, y en un balcón ve a su dama, que al sol quita la luz bella. Gentilmente la saluda, y el caballo el suelo besa, que por instinto conoce que hace el dueño reverencia. En esto el vulgo da voces, y un negro torillo suelta. Y él, empuñando el rejón, con gallardía le espera. El toro, suelto y feroz, con pasmosa ligereza sigue a un hombre, y de la plaza le gritan y le vocean. El caballero de Olmedo al momento echa pie a tierra, toma la espada en la mano y acometiendo a la fiera, de un tajo y un revés, en su sangre el suelo riega. 6 toros habían corrido, de casta brava y soberbia, cuando a los juegos de cañas los caballeros se aprestan. ¡Aparta, aparta, aparta! ¡Afuera, afuera, afuera! Que don Alonso el de Olmedo con su cuadrilla ahora entra. ¡Qué parejas tan lucidas! ¡Y qué gallardas libreas! Matizadas de colores, blancas, pajitas, bermejas. El pueblo deja sus puestos, las damas los suyos dejan, y los rivales de Alonso darle muerte conciertan. Salen al camino airados y con la noche lo esperan, que el verdugo de la envidia es siempre la noche negra. Medianoche era por fin, el gallo a cantar comienza, y el caballero, sombrío, deja a su dama la reja. Apenas lo ha espoleado cuando el alazán ya vuela, y lo lleva de camino, donde la muerte lo espera. Salen 6 hombres a él, disparan 6 escopetas, y sin que diga Dios valme, muerto y sangriento lo dejan. El escudero se escapa y a Medina va de vuelta. Llega a casa de la dama y le da estas tristes nuevas. De noche lo mataron al caballero, la gala de Medina, la flor de Olmedo. De noche le mataron los 6 traidores. Bien es, señora mía, que muerto llores al caballero, la gala de Medina, la flor de Olmedo. Amor, no te llame amor el que no te corresponde, pues que no hay materia donde imprima forma el favor. Naturaleza en rigor conservó tantas edades
correspondiendo amistades. Pues no hay animal perfecto si no asiste a su concepto la unión de dos voluntades. De los espíritus vivos de unos ojos procedió este amor que me encendió con fuegos tan excesivos. No me miraron altivos, antes, con dulce mudanza, me dieron tal confianza que con poca diferencia, pensando correspondencia, engendra amor, esperanza. Ojos, si ha quedado en vos de la vista el mismo efecto, amor vivirá perfecto, pues fue engendrado de dos. Pero si tú, ciego Dios, diversas flechas tomaste, no te alabes que alcanzaste la victoria, que perdiste. Si de mí solo naciste, pues imperfecto quedaste. ¿A mí, forastero? A ti. ¿Debe pensar que yo soy perro de caza? No. ¿Tiene algún achaque? Sí. ¿Qué enfermedad tiene? Amor. ¿Amor? ¿De quién? Ahí está. Él te informará de lo que quiere y mejor. Dios guarde tal gentileza. Tello, ¿esta es Fabia? La propia. Oh madre, oh retrato, oh copia de cuánta naturaleza puso el ingenio mortal. Oh peregrino doctor, y para enfermos de amor, Hipócrates celestial. Dadme besar esa mano, honor de los velos, gloria de los santos. La historia de tu amor cubriera en vano vergüenza al respeto mío. Que ya en tus lisonjas, pero tu enfermedad. Un deseo es dueño de mi albedrío. El pulso de los amantes es el rostro. ¿Ahogado estás? ¿Qué has visto? Un ángel. ¿Qué más? Dos imposibles, bastantes para quitarle el sentido. Y es dejarla de querer o que ella me quiera. Ayer te vi en la feria perdido tras una cierta doncella que en traje de labradora encubría el ser señora, no el ser tan hermosa y bella. Pues pienso que doña Inés es de Medina la Flor. Acertaste con mi amor. Esa labradora es fuego que me abrasa y arde. Alto has picado. Deseo solo honrarla. Así lo creo. Escucha, así Dios te guarde. Por la tarde salió Inés a la feria de Medina, tan hermosa que la gente pensaba que amanecía. Los ojos, a lo valiente, iban perdonando vidas, mas quienes la salvan dicen, dichoso a quien se la quita. Los corales y las perlas dejó Inés, porque sabía que las llevaban mejores sus dientes y sus mejillas. No pensaron sus chinelas llevar de cuantos la miran los ojos en los cordones y las almas en las cintas. No se vio florido almendro como todo parecía, que del olor natural son las esencias más vivas. Invisible fue con ella el amor, muerto de risa, de ver como pescador los simples peces que pican. Unos le prometen sartas, otros alhajas más ricas, y hay quien brinda a su garganta el collar de perlas finas. Pero como toda es perla, poco las perlas aquí. Yo, haciendo lengua a los ojos, simplemente le ofrecía a cada cabello un alma, a cada paso una vida. Mirándome sin hablarme, parece que me decía, no estáis doloroso, Olmedo, quedaos ahora en Medina, creí en mi esperanza, Fabia. Salí esta mañana a misa, ya con galas de señora, no labradora fingida. Santiguó de lado a su dedo, vióme tomar la bendita, miró a su hermano y entre ambas se encontraron en la risa, acompañando mi amor, su hermosura y mi porfía. En una capilla entraron, yo, que siguiendo las iba, entré imaginando bodas, tanto quien ama imagina. Vine sentenciado a muerte, porque el amor me decía, mañana mueres, pues hoy has entrado ya en capilla. En ella estuve turbado, ya el guante se me caía, ya el rosario, que los ojos a Inés iban y venían. No me pagó mal. Sospecho que bien entendió que había amor y nobleza en mí, que quien no piensa no mira, y mirar sin pensar, Fabia, es de ignorantes. Implica contradicción que en un ángel faltase ciencia divina. Con esta ilusión, es cierto, le dije a mi amor que escriba este papel. Y si quieres tener dicha y osadía, hasta ponerla en su mano, para que mi fe consiga esperanza de casarnos. Tan honesto fin me inclina. En mí tendrás un esclavo, y habrá una cadena rica para gala de esas todas.
Yo te he escuchado. ¿Qué sientes? ¡Que a gran peligro te pones! Excusa, Fabia, razones. Si no es acaso que intentes como astuto cirujano la realidad por vos. Pues Tello, con maña igual pondré el papel en su mano, aunque me cueste la vida, sin interés, porque entiendas que donde hay tan altas prendas, sola yo fue atrevida. Muestra el papel, que primero le tengo de aderezar. ¿Con qué te podré pagar la vida? El alma que espero, Fabia, de esas santas manos. ¡Santa! Pues no van a hacer milagros. ¡De Lucifer! Todos los medios humanos tengo de intentar por ti, porque darme esa cadena no es cosa que me dé pena, que esperanzada nací. ¿Qué te dice el memorial? Ven, Fabia. Ven, malhumbrada, porque sepas mi posada. Tello, Fabia, no hables mal, que te guardo una morena de extremada talla y cara. contigo me contentara si me dieras la cadena. Y todos dicen, Leonor, que nace de las estrellas, de manera que sin ellas no hubiera en el mundo amor. Dime tú, si don Rodrigo me pretende hace 2 años, y él y todos sus engaños son nivelada conmigo. Y en el instante en que vi a ese galán forastero, el alma me dijo, ese quiero. Y yo le dije, sea así, quien concierta y desconcierta es de amor y desamor. Tira como ciega amor, hierra mucho y poco acierta. Yo he de interceder, Inés, por tu odiado don Rodrigo. Él es de Fernando amigo, y Fernando mi bien es. Mas pienso, aún si aliento a aquel, que el forastero es galán, sus ojos causa me dan para ponerlos en él, pues pienso que en ellos vi el desvelo que le dio para que mirase yo por el que también le di. Pero ya se habrá partido, no le veo yo de suerte que pueda vivir sin verte. Aquí, señora, ha venido la Fabia o la Fabiana. Pues, ¿quién es esa mujer? Una que suele vender para las mejillas grana y para la cara nieve. ¿Quieres tú que entre, Leonor? En casas de tanto honor no sé yo cómo se atreve, que no tiene buena fama. Mas, ¿quién no desea oír? Ana, llama a esa mujer. Fabia, mi señora os llama. ¿Y cómo si yo sabía que me habíais de llamar? Dios os deje gozar tanta gracia y gallardía, tanta hermosura y donaire, que cada día que os veo, con tanta gala y aseo, y pisar de tan buen aire, os echo 1000 bendiciones. Y me acuerdo, como ahora, de aquella ilustre señora, que con tantas perfecciones fue la Fénix de Medina, fue ejemplo de lealtades, qué generosa piedad, de eterna memoria digna, qué de pobres la negamos. ¿A quién no hizo 1000 bienes? Dinos, madre, a lo que vienes. ¿Qué de huérfanas quedamos por su muerte malograda? La flor de las Catalinas. Hoy la lloran mis vecinas, no la tienen olvidada. Y a mí, qué bien no me hacía que Nagral se la llevó la muerte. No se logró, aún 50 no tenía. No llores, madre, no llores. Y es que no me puedo consolar cuando veo a Dios llevar a la muerte a las mejores y que yo me quede acá. Vuestro padre, Dios lo guarde. ¿Está en casa? Fue esta tarde al campo. Tarde vendrá. Pues iba a decir verdades. Mozas sois, vieja soy yo. Más de una vez me mandó llamar don Pedro en sus mocedades, pero teniendo respeto a la que pudre, yo hacía como quien se lo debía mi obligación. En efecto, de 10 mozas, le negaba 5. ¡Qué virtud! Nos tocó, que era vuestro padre un loco. Esta veía, esta maga. Si sois de su condición, me admira que no estéis enamoradas. ¿No hacéis, niñas, alguna oración para casaros? No, Fabia, siempre es pronto para esto. Padre, que se duerme en esto, mucho a sí mismo se agravia. La fruta fresca, hijas mías,
qué sedas no arrastraba, qué gasto, qué ajuar el mío, andaba en palmas, en andas, pues ay Dios, si yo quería, qué regalos no tenía de doctores ni oparandas. Pasó aquella primavera, no entra un hombre por mi casa, que como el tiempo se pasa, pasa la hermosura. Vuélvete acá, ¿qué es lo que traes aquí? Niñerías que vender, por no hacer cosas malas. Hazlo así, madre, y Dios te ayudará. Hija, mi rosario y mi misa. Eso cuando voy deprisa. Espera. Y si no, Espera, ¿qué es esto? envoltorios son de alcanfor y solimán. Ahí, secretos están de gran consideración para nuestra enfermedad de cada mes. ¿Y esto qué es? No lo mires, aunque estés con tanta curiosidad. ¿Qué es por tu vida? Una moza se quiere niñas casar, mas llegó la de deshonrar un hombre de Zaragoza. Ella recurrió a mí, pues soy piadosa. Y en fin, es limosna, porque después vivan en paz. ¿Qué es esto? Jabones de manos, polvos de dientes, pastillas, cosas curiosas y provechosas. ¿Y esto? Algunas oraciones son. Que no me deben a mí las ánimas. ¿Un papel hay aquí? Diste con él, cual si fuera para ti. Suéltate, que no las debes. Bella pilla curiosidad. ¡Hija madre! Hay en la villa cierto galán bachiller que quiere bien a una dama. Prométeme una cadena si se la doy yo, aún bajo pena de deshonor, recato y fama. Aunque es para casamiento, no me atrevo. Haz una cosa por mí, doña Inés hermosa, que es juicioso pensamiento. Respóndeme a este papel y yo le diré que me le ha dado su dama. Bien lo has pensado si pescas sabia con él la cadena prometida. Yo quiero hacerte este bien. Tanto los cielos te ven que un siglo alargue en tu vida. El papel. Allá me entro y te traeré la respuesta. ¡Qué buena invención! Presta tú, diablo el de más adentro, fuego súbito que abrase el pecho de esta doncella. Hasta casarme con ella, será forzoso que pase por hartos inconvenientes. Mucho ha de sufrir quien ama. Ahí tenéis a vuestra dama. Necios impertinentes, ¿quién les ha traído aquí? Pero en lugar de la mía, aquella sobra. Sería gran limosna para mí, que tengo necesidad. Yo haré que os pague mi hermana. Si habéis tomado, señora, o por ventura os agrada algo de lo que hay aquí, aunque serán cosas bajas las que puede traer aquí esta venerable anciana. No serán ricas joyas que con gusto os regalará. Mandad que yo me haga cargo. No, no hemos comprado nada. Que esta buena mujer es la que suele venir a casa a lavar la ropa. ¿Qué hace don Pedro? Fue al campo, pero ya sabe. Mi señora, doña Inés, Aquí estaba. Pienso que anda atendiendo a esta mujer. si me vio por la ventana, ¿quién duda que huyó por mí? Tanto deber de regata a quien más servirla quiere. ¡Ya sales! Mira que aguarda por la cuenta de la ropa Fabia. Aquí la traigo, hermano. Tomad y haced que esa moza la lleve. Dichosa el agua que ha de lavar doña Inés, las reliquias de la Holanda que cubren tan bellos miembros. A ver, 6 camisas, 10 toallas, 4 paños de mantel, 2 atadijos de almohada, 6 camisas de señor, 8 sábanas más basta, que vendrá todo más limpio que los ojos de la cara. Amiga, ¿queréis feriarme ese papel y la paga os la doy yo por tener de aquellas manos ingratas letras siquiera las mías? En verdad, que negociara muy bien si os diera el papel. Adiós, hijas de mi alma. La nota esta aquí había de quedar, que no llevarla. Llévala y vuélvela a Fines a ver si algo le falta. Mi padre ha venido ya. Váyanse vuestras mercedes o visítele y siente que nos hablen aunque calla. Para sufrir el desdén que me trata de esta suerte, le pido al amor y a la muerte que algún remedio me den. Al amor, porque también puede templar tu rigor brindándome algún favor. Y a la muerte, porque acabe mi vida, pero no sabe la muerte ni quiere amor.
entre la vida y la muerte no sé qué medio tener, pues amor no ha de querer que con tu favor acierte, y siendo fuerza quererte, quiere el amor que te pida que seas tú mi homicida. Mata, ingrata quien te adora, serás mi muerte, señora, pues no quieres ser mi vida. ¡Qué de necedades juntas! No fue la tuya menor. ¿Cuándo fue discreto más y el papel me pregunta? Amor te obliga a escribir sin saber a quién. Sospecho que es invención que se ha hecho para probarme a rendir parte del forastero. Yo también lo imagino. Si fue así, discreto fue. Léete unos versos, quiero. Unas doradas chinelas, presas de un verde cordón, engastaban unos pies que fueran manos de amor. Cuando saliste a la feria, me dijo más de una flor que pisabas sin quebrarla. Tan leves tus pies sintió labradora. ¿Quién pensará, como lo he pensado yo, que de unos pies tan ligeros hiciera flechas amor? Ese galán, doña Inés, te quiere para danzar y en los pies comenzar y pedir manos después. ¿Qué respondiste? Que fuese esta noche por la reja del huerto. ¿Quién te aconseja o qué desatino es ese? No para hablarle. ¿Pues qué? Ven conmigo y lo sabrás. Necia y atrevida estás. ¿Cuándo el amor no lo fue? Huir de amor cuando empieza. Nadie de él a tiempo huye, porque dicen que le influye la misma naturaleza. Eso, madre, no importara si a tu rostro venerable no se hubieran atrevido. Que necio fui en fiarme de aquellos ojos traidores, de aquellos falsos diamantes, niñas que me hicieron señas para engañarme y matarme. Yo tengo justo castigo. Toma todo esta por su mano y en silla, bello, que a Olmedo nos hemos de ir esta tarde. ¿Cómo? ¿Si anochece ya? Pues, ¿qué quieres? ¿Que me mate? Ah, no te aflijas, inocente, que aquí trae Fabia tu remedio. Toma. ¿Papel? No me engañes. Digo que es suyo en respuesta de tu amoroso romance. ¡Hincate la rodilla! Si leer no me lo mandes, por si hay palos o palillos, pues en mordientes caben. Inquieta de saber si sois quien presumo, y deseando que lo seáis, os suplico que vayáis esta noche a la reja del jardín de esta casa, donde hallaréis atada la cinta verde de mis chinelas, y ponéosla mañana en el sombrero para que os conozcan. ¿Qué te dice? Que no puedo pagarte ni encarecerte tanto bien. ¡Ya de esta suerte! No hay que ensillar para Olmedo. Oye, señor de Rocine. Sosiáguense, que en Medina nos quedamos. La vecina noche, que en los últimos fines con que va muriendo el día pone los helados pies. Para la reja de Inés aún conviene gallardía, que podría ser que amor también saber tomar la cinta. Voy a jurar. Y yo jalar a mi señor, Fabia, por licencia tuya, ropas de andar a relente. ¡Espera! Gustosamente. De ser la condición suya para vestirme de mí. Pues bien le puedes dejar, porque me has de acompañar. ¿A ti, Fabia? ¿Sí? ¿Yo? Sí, ¿qué importa la brevedad de nuestro asunto? ¿Qué quieres? Con los hombres, las mujeres llevamos seguridad. Una muela de menester del salteador que ahorcaron ayer. Pues, ¿no lo enterraron? No. Pues, ¿qué quieres hacer? Ir por ella y que conmigo vaya solo a acompañarme. Yo sabré muy bien guardarme de esos pasos contigo. ¿Tienes eso? Pues Gallina, donde yo voy no irás. Tú, Fabia, enseñada estás a hablar al diablo. Camina. Mándame 10 hombres juntos. Te verás yo desafiada. Y no me mandes a de materia de difuntos. Si no vas, tengo de hacer que el muerto venga a buscarte. Y se hable de acompañarte. ¿Eres demonio o mujer? Ven, llevarás la
escalera, que no entiendes de estos casos. Sube por tales pasos, Fabia. El mismo fin espera. Donde las pone de día, pongo yo de noche el alma, que cuanto más doña Inés con sus desdenes me mata, tanto más me enciende el pecho y más su nieve me abraza. ¿Oíd? ¿Qué es lo que está aquí? En los hierros hay colgada una cinta o un cordón. Sin duda a las almas atan a estos hierros en castigo de los que su amor declaran. Prenda pues mi Leonor, tal vez con ella me habla, que no lo será de Inés, dice mi desconfianza. Pero en duda de si es suya, por si sus manos ingratas pudieran ponerle acaso, la ilusión sola me basta. Dame a No es cuerpo. Si quizá Leonor pensaba saber de mi amor así, y no me la ve mañana. un remedio se me ocurre. ¿Cuál? Partirla. ¿Por qué caos? Porque las dos nos la vean y sabrán por esta plaza que juntos hemos venido. Gente por la calle pasa. Déjate presto a la letra. Mira que Fabia me aguarda para un negocio que tiene de grandísima importancia. ¿Negocio, Fabia, esta noche contigo? Es cosa muy alta. ¿Cómo? Yo llevo escalera y ella ¿Qué lleva? tenazas. Pues ¿qué habéis de hacer? Sacar a una dama de su casa. Mira bien, Brillo, no entres donde no salgas. No es nada por vida tuya. ¿Una doncella no es nada? Es una muela de ladrón ahorcada allí. Prepara. Dos hombres rondan la reja. ¿Acaso estarán de guarda? Pues buena cinta, ¿verdad? Quiso castigarte. ¿Y no buscará si fui atrevido otro estilo? Pues advierta que se engaña. Mal conoce a quien por excelencia llaman el caballero de Olmedo. Vive Dios que de enseñarla a castigar de otra suerte a quien la quiere. No hagas algún disparate. ¡Hidalgos! A la reja de esta casa nadie se arrima. ¿Qué es esto? Ni en el porte ni en el habla conozco este. ¿Quién es el que con tanta arrogancia se atreve a hablar? El que tiene por lengua, Hidalgos, la espada. Pues hallará quien castigue su locura temeraria. Cógela y sígueme. Que hay luces en las ventanas. Verás la blanca aurora, Leonor, su pie de marfil puso en las flores de abril, que pinta, esmalta y colora, cuando a la reja del huerto salí de amor desvelada, y con la mano turbada di sosiego al pecho incierto. La cinta no estaba allí. Desveló tu ganas. No tendrán los que me dan las ansias por él a mí. Tú, que fuiste el mismo hielo, en tan breve tiempo estás de esa suerte. No sé más de que me castiga el cielo. O es venganza o es victoria de amor en mi condición. Parece que el corazón se me abraza en su memoria. Ni un instante solo puedo apartarla de él. ¿Qué haré? Nunca, amor, imaginé que te sujetara el miedo. Ánimo para vivir, y aquí está Inés. Al señor don Pedro busco. Ese ron donde mañana acudí no estará levantado. Es un negocio importante. No he visto tan necio amante. Siempre es juicioso el amado y necio el aborrecido. Que de ninguna manera puede hablar a una fiera ni dar memoria a su
Señor don Rodrigo. Aquí vengo, disponed de mí. Todo fue enredo de Fabia. ¿Cómo? ¿No ves que también lleva la cinta don Fernando? Si en los dos la estoy mirando es que ambos te quieren bien. Solo falta que me pidas celos cuando estoy sin mí. ¿Qué han de tratar aquí? Ya las palabras olvidas que dijo ayer mi padre de que había de casarme. Fernando pudo olvidarme si hoy te pide por mujer. Antes presumo que han sido entrambos los que han querido casarse, pues han partido entre los dos el cordón. Esto es materia que quiere secreto y sosiego. Entremos donde mejor lo tratemos. Mientras yo bodas espere, no tengo más que tratar. Aunque os quiera enamorado de Inés para el nuevo estado, mi rango sabe obligar. ¡Qué vana fue mi esperanza! ¡Y qué loco mi pensamiento! Escribí yo a don Rodrigo. ¡Tú de Fernando con celos! ¡Ay, forastero enemigo! ¡Oh, Fabia, embustero! ¡Que lo está escuchando Fabia! ¿Cómo, enemigo? ¡Has hecho un enredo semejante! Antes fue tuyo el enredo, si en el papel escribiste que fuese aquel caballero por un cordón de esperanza a las rejas de tu huerto, en ellas ponen dos hombres que le maten. Aunque pienso que si no hubieran huido, pagaran su loco intento. Ay, Fabia, ya que contigo llego a desahogar mi pecho, ya que a mi padre, a mi estado y a mi honor pierdo el respeto, dime, ¿es verdad lo que dices? Fernando y Rodrigo fueron, si es verdad, los que tomaron la cinta y así creyendo que es prenda de mi amor, se la han puesto en el sombrero. De tal suerte estoy, madre mía, que no puedo hallar sosiego si no es pensando en quién sabe. ¡Ay, qué bravo efecto hicieron mis hechizos y conjuros! La victoria, me prometo. No te desconsueles, hija. Vuelve en ti, que estarás presto, casada con el mejor y más noble caballero que ahora tiene Castilla. Porque será nadie menos que el que por único llaman el caballero de Olmedo. Don Alonso, en una feria te vio, labradora Venus, haciendo las cejas arco y flechas los ojos bellos. Disculpa tu buen seguirte, porque dicen los discretos que consiste la hermosura en ojos y entendimiento. En fin, en las cintas verdes de tus chinelas fue preso. Él te obsequia, tú le estimas. Él te adora, tú le has muerto. Él te escribe, tú respondes. ¿Quién culpa amor tan honesto? Para él tienen sus padres, porque eres su único heredero, 10.000 ducados de renta. Y aunque es tan mozo, son viejos. Déjate amar y obsequiar del más noble, del más cuerdo caballero de Castilla. Lindo porte, lindo ingenio. El rey en Valladolid grandes mercedes le ha hecho, porque él solo honró las fiestas de su regio casamiento. Cuchilladas y lanzadas, dio en los toros como un necio. Armado parece Aquiles mirando de Troya el cerco. Con galas parece Adonis, mejor fin le dio los cielos. Vivirás a buen arrimo con un marido discreto. Desdichada de la dama que tiene marido necio. ¡Ay, madre! ¡Vuélvesme loca! Pero triste. ¿Cómo puedo ser suya si a don Rodrigo me da mi padre don Pedro? Él y Fernando están tratando mi casamiento. Los dos habrán de impugnar la sentencia de ese pleito. Está don Rodrigo allí. Eso no te cause miedo, pues es parte, que no juez. Leonor, ¿no me das consejos? ¿Y estás tú para tomarle? No lo sé. No tratemos en público de estas cosas. Déjame a mí tu suceso. Don Alonso ha de ser tuyo. Y serás dichosa, espero. Un hombre que es en Castilla, la gala de Medina, la flor de Olmedo.
menos yo para adorar a Inés? ¡Vamos, Marcia! ¡Que me han pedido caminar en Leandro! Pues a los Rodrigo me los da un cielo de tu deseo. Como puedo hacerlo yo, que como yo no sabía estar suya la cama fue, que no podía que la saqué. ¡Gran necedad! Me preguntó, ¿diga Hidalgo, ¿quién esta capa le dio? Porque la conozco yo. Respondí, si os sirve en algo, dárela a un criado vuestro. Tras esto, descolorido me dijo, la perdió anoche un lacayo nuestro, pero mejor empleada está en vos, guardadla bien. Y fuese como al desdén, puesta la mano en la espada. Sabe que te sirvo, y sabe que la perdió con los dos. Advierte, Señor, por Dios, que toda esta es gente grave y que están en su lugar donde todo gallo canta. Además que también me espanta ver este amor comenzar con tantas hechicerías. Pues embrujos y conjuros no son remedios seguros, si honestamente porfías. Fui con Fabia y no debiera a sacar de un ahorcado una muela. Puse a un lado, cual títere en la escalera. Subió ella, que di al pie, y díjome el salteador, ¡súbete a ello sin temor, o si no, yo bajaré! San Pablo, allí me caí, tan sin alma vine al suelo, que fue milagro del cielo el poder volver en mí. Bajó, desperté turbado y de mirarme afligido, pues sin haber llovido estaba todo mojado. Tello, un verdadero amor, a ningún peligro advierte. Quiso mi contraria suerte que hubiese competidor y que trate enamorado su boda con doña Inés. ¿Qué de hacer si me ves celoso y desesperado? No creo en hechicerías, que son todas vanidades. Quien gana las voluntades son méritos y porfías. Inés me quiere. Yo adoro a Inés. Yo vivo en Inés. Todo lo que Inés no es, desprecio, aborrezco, ignoro. Inés es mi bien. Yo soy esclavo de Inés. No puedo vivir sin Inés. De Olmedo a Medina vengo y voy, porque Inés, mi dueño, es para vivir o morir. Osaría yo decir que quieres un poco a Inés, pero más que por quien sea. Llámate eso. ¡Ya voy! ¿Quién va? ¿Cómo está? Yo soy. Está en casa mi idea. Que Calisto viene aquí. Me guarda un poco, Sempronio. Será falso testimonio. El mismo, señora, sí. Don Alonso. Hermosos ojos. Esto es venir a vivir. Más quisiera yo morir que darte, Señor, enojos. Pero rabiosa te digo que mi padre con mal tiempo dio ayer su consentimiento a mis bodas con Rodrigo. Mas ya haré el expediente para salir con la mía y acabar con la porfía de tan necio pretendiente. Ni aunque el deber de obediencia te hiciese tomar estado, me creeré yo condenado hasta escuchar la sentencia. En mi alma me decía, y veo en ti que es verdad, que de alguna novedad hoy mi tristeza venía. De ti se sigo así. No lo creas, porque yo diré a todo el mundo no, después que te dije sí. Tú solo dueño has de ser de mi libertad y vida. No hay fuerza que el ser me impida. Don Alonso, tu mujer, bajaba al jardín ayer, y como por don Fernando me voy de Leonor guardando, a las fuentes, a las flores, estuve diciendo amores, y estuve también llorando. Flores y aguas, les decía, dichosa vida gozáis, pues aunque noche pasáis, veis vuestro sol cada día. Pensé que me respondía la lengua de una azucena. ¡Qué engaños amor ordena! Si el sol, adorando estás, viene de noche, ¿qué es más? Inés, ¿de qué tienes pena? Así le dijo un ciego a un griego al oírle contar sus penas. Que de noche no hay cosa buena, o de que te quejas ciego. Como mariposa llego a estas horas deseosa de tu luz. No mariposa, fénix ya, pues de una suerte, me da vida y me da muerte, llama tan dulce y hermosa. Bendito el Corán, amén de cuyas hojas de rosas palabras tan amorosas salen a buscar mi bien.
Advierte que yo también, cuando conté yo no puedo, mis celos, mi amor, mi miedo, vivo en tu ausencia las flores. Yo le vi decir amores a los rábanos del medo, que un amante habla con las piedras, con el viento. No puede mi pensamiento ni estar solo ni callar. Contigo Inés ha de estar, contigo hablar y sentir. ¿Quién supiera decir lo que te digo en ausencia? Pero estando en tu presencia no se me olvida el vivir. Por el camino le cuento a ello tus gracias, Inés, y celebramos después tu divino entendimiento. Tal gloria en tu nombre siento, que una sirvienta cogí, de nombre Inés, porque así, llamándola todo el día, pienso, Inés, señora mía, que te estoy llamando a ti. Pues sí, acerté, Inés discreta. En los dos tan nuevo efecto. Que a él le has hecho discreto y a mí me has hecho poeta. Oye una glosa a un escribo que compuso Don Alonso a manera de responso si los hay en muerto vivo. En el valle a Inés la dejé riendo. Si la ves, Andrés, dile por ella muriendo. Don Alonso la compuso. Amor, lo dispuso. Que es bueno jurar que puedo para poeta de enredo. Escucha. Andrés, después que las bellas plantas de Inés goza el valle, tanto florece con ellas que quiso el cielo otro calle por sus flores sus estrellas. Ya el valle es cielo después que su primavera es, pues verá el cielo en el suelo quien vio, pues Inés es cielo, en el valle Inés. Con miedo y respeto estampo mi pie donde el suyo volverá. Pues ya Medina del Campo no quiere aurora más bella para florecer en su campo. Yo la vi de amor huyendo, cuanto la miraba matando, su mismo desdén venciendo, y aunque me partí llorando, la dejé riendo. ¡Andrés! Dile que ya me veo muerto por volverla a ver, aunque cuando llegues creo no será menester, pues me habrá muerto el deseo. Y no has de hacer después que a sus manos vengativas llegues, pues si una vez la ves, ni aún es posible que vivas. Si la ves, Andrés, pero si mataron bien vida, por no hacer caso de mi insidia y hermosa homicida. ¿Que por qué se mata en mí? Pues que sabe que es mi vida. Mire, cruel, no des muerte si vengada estás y te ha de pesar después. Y pues no me hace ver más. Si me ves, Andrés. Si es tuya, notablemente te has alargado en mentir por Don Alonso. Es decir, señora, que mi amor en versos miente. Pues qué poesía llegará a significar mi amor. ¡Mi padre! ¿Adentrar? ¡Escondeos! ¿Dónde? Muchas veces había reparado, don Fernando, en aquel caballero del corazón solícito avisado. El porte, el grave rostro, aire severo, celoso me obligaban a mirar. Señales son de amante verdadero, que viendo a otro varón de apuesto talle, tiene temor que si le ve su dama, querrá caso sin duda conquistarle. Bien es verdad que él tiene tanta fama, que por más que en Medina se escondía, la admiración del pueblo ya le aclama. Vi, como os dice, aquel mancebo un día, que la capa perdida en la pendencia, en detrimento de mi honor traía. Hice secretamente diligencia después de hablarle, y enterado quedó que tiene esta amistad correspondencia. Su dueño es don Alonso, aquel olmedo, balanceador, galán y cortesano, diciendo hombres y toros tienen miedo. Pues, si él pretende a Inés, ¿qué intento en vano? ¿O cómo quiero yo si ella adora que Inés me mire con semblante humano? Por fuerza de quererle, él la enamora y merece Fernando que le quiera. ¿Qué ha de pensar si me aborrece ahora? Son celos, don Rodrigo, una quimera que se forma de envidia, viento y sombra, y en la imaginación lo incierto altera. Son un fantasma que de anoche asombra, un pensamiento que a locura inspira, y una mentira que verdad se nombra. Pues, ¿por qué tantas veces
A Medina viene y va a don Alonso. ¿Y a qué efecto velar toda la noche en una esquina? Yo me quiero casar. Vos sois discreto. ¿Qué consejo me dais si no es matarme? Para mí hay en todo otro secreto. Pues ¿cómo puede doña Inés amarle sin un costizo a vos? Es mi respuesta. ¿Qué tienes, mayor dicha o mejor tal? No, porque doña Inés es tan honesta que aún la ofendéis hablando de marido. Yo he de matar a quien vivir me cuesta con el desdén de Inés, que tanto olvidó. No puedo proceder de honesto intento. Perdí la capa y perderé el sentido. Antes dejarla a Alonso, según siento, fue ponérselo a Inés ante los ojos. Reclamad pues, Rodrigo, el casamiento. Llévese don Alonso los despojos y la victoria a vos. Mortal desmayo cubre mi amor de celos y enojos. Salid galán para la cruz de mayo, que yo saldré con vos, pues el rey viene. Enjaecemos el castaño y gallo. Menos aflige y mal que se entretiene. Si bien Alonso, ya Medina para arribarle al medo a nadie tiene. ¿Qué lo cuestáis? Amor me desatina. Obedecerte es razón. Madre honrada, esta que ves, y yo su padre. Que sea muchos años, y ella vea al dueño que vos no veis. Aunque en el Señor espero que os ha de obligar piadoso a que aceptéis tal esposo, que es muy noble el caballero. ¿Y cómo, madre, si lo es? Sabiendo que anda a buscar quien venga a morigerar los verdes años de Inés, quien la guíe, quien la muestre las semitas del Señor, y al camino del amor como principiante adiestre, hice oración en verdad. Y tal impulso me dio que vengo a ofrecerme yo para esta necesidad, aunque soy gran pecadora. Esta es la mujer, Inés, que has menester. Esta es la que he menester ahora. Madre, abrázame lindo, que el cilicio me hace falta. No he visto mi lágrima. En el rostro trae escrito lo que tiene el corazón. ¡Oh, qué gracia! ¡Oh, qué belleza! Alcance tu gentileza mi deseo y bendición. ¿Tienes oratorio? Madre, comienzo a ser buena ahora. Como yo soy pecadora, estoy temiendo a tu padre. No le pienso yo estorbar tan divina vocación. En vano, infernal dragón, la pensabas devorar. No de casarse en Medina. Monasterio tiene olmedo. Domine, si tanto puedo, animarme, me festina. Ángel es la mujer. Si con sus hijas está, yo sé que agradecerá que yo me venga a ofrecer. El maestro que buscáis está aquí, señor don Pedro, para latín y otras cosas que veréis después que buscáis un estudiante en la iglesia, me dijeron, porque ya de esta señora se sabe el honesto intento. Aquí he venido a serviros, por más que soy forastero, sin algo para enseñarla. Ya creo y tengo por cierto, viendo que todos se juntan, que fue voluntad del cielo. En casa puede quedarse la madre, y este mancebo venía a darte lecciones. Concertadlo mientras vuelvo. ¡Eres sabia! ¡Amigo ¿qué hay de don Alonso? ¿Puedo fiar de Leonor? Tiempo. Ofendiera Inés mi pecho y mi amor, si me tuviera su pensamiento encubierto. Señora, para servirte está don Alonso bueno. Para las fiestas de mayo, tan cerca ya previniendo galas, caballos, caeces, lanza y rejones, que pienso que ya
detiene a los toros. Un escudo habemos hecho para la lucha de cañas, propio de mi raro ingenio. Allá lo verás, Emil. ¿No me ha escrito? Suplicio, esta señora es la carta. ¡Bésala, por favor! ¡Pues pone! ¡Oye, si está mal de la paz! ¿Qué es eso? ¿Cómo me hace eso? ¡Dominus! ¡Dominus! Diga, ¿cómo más? Dominus meus. ¡Dominus meus! Así, poco a poco irá leyendo. ¿Con presto tomas lección? ¡Tengo notable deseo! Basta. Es decir, me envía a Inés el ayuntamiento que atienda las fiestas yo. Muy juiciosamente han hecho. Pues viene a la fiesta del rey. O sea, con un convenio que has de verlas con León. Madre, dígame si puedo verlas sin pecar. Pues no escrupulices en eso, como algunos tan lamidos que piensan que circunspectos, que todo ofenden a Dios, y olvidados de que fueron hijos de otros como todos, cualquier entretenimiento que los trabajos olviden tiene por notable exceso. Y aunque es justo moderarse, doy licencia por lo menos para esas fiestas, por ser yugatoribus paternos. Vamos, que quiero dar dineros al mancebo y a la madre cada uno. A todos cubra el del cielo. Y vos, Leonor, ¿no seréis como vuestra hermana Presto? Sí, madre, porque es muy justo que tome tal santo ejemplo. ¡Ay, riguroso estado! Ausencia mi enemiga, que separando el alma puedes dejar la vida. Cuán bien por tus efectos te llama muerte viva, pues das vida al deseo y matas a ojos vista. Cuán piadosa fueras si al partir de Medina la vida me quitaras, como el alma me quitas. En ti, Medina, vive aquella Inés divina, que es honra de la corte y gloria de la villa. Sus alabanzas cantan las aguas fugitivas, las aguas que la escuchan, las flores que la imitan. Es tan bella que tiene envidia de sí misma, pudiendo estar segura que el mismo sol la envidia, pues no la ve más bella en su dorada vía, ni cuando viene a España, ni cuando va a las Indias. Yo merecí quererla. Dichosa mi osadía, que es merecer sus penas calificar mis dichas. Cuando mi amor no fue de fe tan pura y limpia, las perlas de sus ojos mi muerte solicitan. ¿Quién sabe aquella noche que pudiera ser mía? Cobarde amor, ¿qué aguardas cuando respetos mías? Oh Dios, qué grandes dichas. Partir el alma y dividir la vida. ¿Merezco ser bien llegado? No sé, si diga que sí. Que me has tenido sin mí con lo mucho que has tardado. Sí, por tu remedio has ido. ¿En qué me puedes contar? ¿Quién me puede remediar si no sé a quién se lo pido? No me escribe Inés. Aquí traigo cartas de... Pues adelante después de lo que has hecho por mí. Señor mío, después que os partisteis no he vivido, que sois tan cruel que ni aún me dejáis vida cuando os vais. ¿No lees más? No, ¿Por qué? porque manjar que es tan suave de una vez no se me acabe. Hablemos de Inés. Llegué con ella sotana y guantes, cual viva estampa de aquellos que hacen ropas cuellos ostentación de estudiantes. Encajé salutación, copiosa palabrería, juntando bachillería y un pelo de discreción. Y volviendo el rostro viejo... Espera, que leo otro poco, que el deseo me tiene fuera de mí. Todo lo que dejasteis ordenado se hizo. Solo no se hizo que viviese yo sin vos, porque no lo dejasteis ordenado. La sabia contemplación, Dime cómo hizo Fabia lo que te dice Inés. tan sabia y con tanta discreción, melindre e hipocresía, que me dieron de temer algunos que suelo ver cabizbajos todo el día. Desde ahora quedaré advertido de lo que se ha de creer, hipócrita mujer y un ermitaño fingido. Pues si me vieras a mí con el semblante estirado,
Dijeras que era traslado de un venerando alfaquí. Creímosme el viejo, aunque es él del mismo que hace un retrato. Espera, que ha mucho rato que no he mirado el papel. Daos prisa a venir para que sepáis cómo quedo cuando os partís y cómo estoy cuando volvéis. ¿Tiene otro éxtasis aquí? En fin, tú hallas el lugar para entrar y para hablar. Estudiaba Inés en ti, que eras el latín, señor, y la lección que aprendía. Leonor, ¿qué hacía? Tenía envidia de tanto amor, porque podía entender que de ser amado eres digno, que muchas mujeres quieren porque ven querer, quien siendo un hombre querido, de alguna por grande afecto, piensan que hay algún secreto en aquel hombre escondido, y engáñanse, porque son correspondencias. Perdonadme, manos bellas, que leo el postre renglón. Dicen que viene el rey a Medina, y dicen verdad, pues habéis de venir vos, que sois rey mío. ¿Acabóseme el papel? Todo en el mundo se acaba. Poco dura el día. En fin, ¿te has leído por jornadas? Espera, aquí al margen vienen 2 o 3 palabras. Poneos esa banda al cuello. Ay, si yo fuera esa banda. Bien dicho, por Dios, y entrar con doña Inés en la plaza. ¿Dónde está la banda? Soy yo. A mí no me han dado, ¿verdad? ¿Cómo no? ¿Tú qué me has dado? Ya entiendo. El que te plazca de mis vestidos es tuyo. Esta es la banda. Extremada. Es manos la bordar. La ida Medina prepara. Pero, antes ¿Qué tenemos? de decir que me olvidaba unos sueños que he tenido. ¿Ahora el sueño reparas? No los creo, claro está. Pero dan pena. Eso basta. No hay quien falta quien llama algunas revelaciones del alma. ¿Qué te puede suceder en una cosa tan llana como quererte casar? Muy bello, al salir del alma, con la inquietud de la noche, me levanté de la cama, abrí la ventana a prisa y mirando flores y aguas que adornan nuestro jardín, sobre una verde retama veo posarse un jilguero, cuyas esmaltadas alas con lo amarillo añadían flores a las verdes ramas. Y estando al aire trinando sus cejas enamoradas, sale una flor de un almendro donde escondido estaba. Y como eran en los 2 tantes iguales las armas, tiñó de sangre las flores, plumas al aire derrama. Al triste chillido Tello, débiles ecos del aura respondieron. Y no lejos, lamentando su desgracia, su esposa que en un jardín la tragedia viendo estaba. Yo midiendo con los sueños estos avisos del alma, tengo tan perdida la esperanza que no me aliento a vivir. Mala doña Inés de Parras, aquella heroica firmeza con que atrevida rechaza los golpes de la vida. Ven a venir y no hagas caso de sueños, mi abuelo. Cosas a la fe contraria. Lleva el ánimo que sueles, caballos, lanzas, ganas. Mata de envidia a los hombres. Mata de amor a las damas. Doña Inés ha de ser tuya. A pesar de cuando os tratan separados a los dos. Bien dices, Inés me aguarda. Las penas anticipadas dicen que matan 2 veces, y a mí solo Inés me mata. No como pena que es gloria. Tú me verás en la plaza hincar de rodillas todos delante de sus ventanas. ¡Joder! Es imposible acertar. Para el leonero, en efecto, guardó suertes la fortuna. No hay rayo de hombre ninguna. Que la de raro os prometo. Un hombre favorecido, Rodrigo, todo lo acierta. Abrióle el amor la puerta, y a mí Fernando el olvido. Además, un forastero se lleva todos los ojos. Vos tenéis justos enojos. Él es galán caballero, mas no para oscurecer a los hombres que hay en Medina. La patria me desatina. Mucho parece mi ser en que lo propio desprecia y de lo ajeno se agrada. Siempre la ingrata culpada nos la muestran Roma y Grecia. ¡Brava suerte! ¡Qué mala, qué grande son! ¡Se aguanta! ¡Tomemos caballos! ¡Vamos! ¡Nadie en el mundo le iguala! ¿Y ese sabor? ¡No puedo sufrirlo! ¡Aún no lo encareces! ¡Viva Cenicienta Frances el caballero Morgano! ¡Viva! ¡Qué suerte quieres que aguante, Fernando, con estas voces! ¡Es vulgo! ¡No le conoces! ¡Dios te guarde! ¡Dios te guarde! ¡Que guarde! ¿Qué más? Dijera al rey. Has
Don Fernando sí. A mí no. Sino es que a mí me esperan para que yo haga suertes que me afrenten. O que algún toro me mate, o me arrastre, o me maltrate. Donde con risa lo cuenten. Aquellos que están mirando. Ya los he visto. Envidiosos de mis dichas y aún celosos de mirarme a Inés mirando. ¿Qué muestras de amor te ha hecho con la risa? Que la risa es la lengua muda que avisa de lo que pasa en el pecho. No pasaba a ser ninguna, pero arrojarse del balcón no se quería. Ay, Inés mía, si quisiese la fortuna que a mis padres les llevase tal prenda de sucesión. Será en cuanto la ocasión de este don Rodrigo pase. Harto enterado estoy que doña Inés por ti se abrasa. Fabia se ha quedado en casa. Mientras una vuelta doy a la plaza, ve corriendo y di que esté prevenida Inés, porque a mi partida la puedo dar. Advirtiendo que si a Olmedo no volviese esta noche, han de pensar mis padres que he muerto. Y tal causa de que se temiese que un toro me ha malparado hoy en Medina no es justo. Bien dices, duerman a gusto, que los toros siempre han dado que temer y que llorar. Yo entro. ¡Guárdate el cielo! Puedo, pues, hablar sin recelo. A Fabia quiero llegar. Tengo cierto pensamiento para cogerle la cadena a esa vieja, aún bajo pena de su astuto entendimiento, pues no supo decirse, Medea, ni Hécate, lo que ella sabe. Tendrá en el alma una llave que de 30 vueltas sea. Pero no hay llave mejor que decirle que la quiero, que es el remedio primero para una mujer mayor, que con 2 razones tiernas de amores y voluntad presumen de mocedad y piensan que son eternas. Acabóse. Llego y ya. ¡Fabia! Pero soy un necio, que sabrá que el oro aprecio y que los años desamo, porque se lo ha de decir un cornudo no casado. ¡Jesús, Tello! ¿Aquí parado? ¿Qué manera de servir a don Alonso? ¿Qué es esto? ¿Qué ha pasado? No alteres la faz venerable, pues tú eres causa de venir tan presto, que por verte anticipé de don Alonso un recado. ¿Y cómo ha andado? Bien andado, porque yo le acompañé. ¡Extremado fanfarrón! Pregúntale al rey y verás cuál de los dos hizo más, que se echaba del balcón cada vez que yo pasaba. ¡Bravo, favor! Mas quisiera yo los tuyos. ¿Quién te diera? Esa hermosura bastarda, para que yo fuera hablando, toros de Medina. ¡Viva el cielo, que les di reveses, de tal aire, de tal casta, en medio del regocijo, que hubo toro que me dijo, ¡basta, señor Tello, basta! ¡No basta! Le dije yo, y eché de un tajo dorado una piedra de lenteja. ¿Y cuántas tejas quebró? Eso al dueño, que no a mí. Dile, Fabia, a tu señora, que ese mozo que le adora vendrá a despedirse aquí. Pues hoy debe volverse a casa, porque no le den por muertos los toros. Bien te lo advierto. Y porque la fiesta pasa sin mí, y el rey me ha de echar de menos, pues yo soy su toricida. Me voy a dar materia al lugar de aclamación y de aplauso. Si me muestras tu favor. ¿Yo favor? ¡Paga, mi amor! ¡Ay, que por estas hazañas causo! ¡Basta que no lo sabía! ¿Y qué es lo que más te agrada? ¿Tus ojos? ¡Pues te daré mis anteojos! ¡El caballo, Fabia mía! ¡Quedo confirmado! Le cayó un ofrecimiento. Mejor que roto que aparento. Mira cómo andas. ¿Qué será matar de risa, Tello, que donde todo el mundo lo vea, un toro será quien te quite la camisa? Los botones y el cuidado han de guardar mi decoro. Para desgarro de un toro, ¿qué importa ir bien abrochado? ¡Que no tengo a todos miedo! Los de Medina hacen triza, porque tienen ojenita los lacayos de Olmedo. Como esos ha derribado Fabia mía. ¡Este brazo español! ¡Noticia de dar el sol donde nunca ha quedado! ¡Ya se apela, don Alonso! ¡Que valiente es su cuñada!
que los vuestros van furiosos, desbocados por la plaza. ¡Ánimo! Con vos le cobro. La caída ha sido grande. Pues no será bien que al coso volváis. Aquí hallaréis criados que os sirvan. Yo torno a la plaza, perdonadme. Recobrar es forzoso el caballo que dejé. ¿Qué es esto? ¡Rodrigo y Salo! ¿Cómo estáis? Mala caída, mal suceso, malo todo. Más peor de ver la vida a quien me tiene celoso y a quien la muerte deseo. Que sucediese a los ojos del rey que diese Inés, que aquel su galán dichoso hiciese pedazos a todos como granos. Estoy loco. No hay hombre tan desdichado, Fernando, de polo a polo. Qué de afrentas, qué de penas, qué de agravios, qué de enojos, qué de injurias, qué de celos, qué de agüeros, qué de asombros. Alcé los ojos a ver a Inés, por ver si piadoso mostraba en semblante entonces que como un gran necio adoro. Y advierto que no pudiera ver Nerón tan riguroso desde la torre Tarpeya de Roma el incendio como desde el balcón me miraba. Y que luego, en ruboroso clavel de púrpura fina, bañado jazmín del rostro, a don Alonso miraba. Y que por los labios rojos pagaba en perlas el gusto de ver que a sus pies me postro de la fortuna arrojado y de la suya envidioso. Mas vive Dios que la risa, aún antes que la de Apolo, alegre en la fer del alba y baña el aire de oro, se le ha de tomar en llanto si hallo al hidalguillo loco entre Medina y Olmeda. Se pondrá salvo de todos. Mal conocéis a los celos. Que no saben que son monstruos. Mas lo que ha de importar mucho, no sea de pensar tampoco. Impaciencia ni cuidado. A cualquier hora es forzoso volveros. Si hablas a Inés, ¿qué importa, señor, que estés por tus padres temerosos? Porque os había ya herencia en las rejas. No lo hará. Que el alma me avisará como si fuera mía. Parece que habla junto a ella y que es por la voz de honor. Y lo dice el resplandor que da el sol a las estrellas. ¿Es don Alonso? Yo soy. Ahora mi hermana saldrá, porque con mi padre está lo de las fiestas de hoy. Tello puede entrar, que quiere daros un regalo en Entra, Tello. Si después cerrare y no saliere, bien puedes partir sin mí, que al punto te iré a alcanzar. ¿Cuánto podré de honor entrar con tal libertad aquí? Pienso que ha de ser muy presto, pues mi padre de tal suerte te encarece, que a quererte tiene el corazón dispuesto. Y porque se case Inés, en sabiendo vuestro amor, sabrás cogerlo mejor como estimarlo después. ¿Con quién habláis? Con don Rodrigo. Mientes que mi dueño es. Que soy esclavo, Inés, al cielo doy por testigo. No soy sino mi señor. Ahora os quiero yo dejar, que es necedad de estorbar sin celos donde hay amor. ¿Cómo estáis? Como sin vida, por vivir os vengo a ver. Bien había menester la pena de esta partida, para templar el contento que hoy he tenido de veros. Ejemplo de caballeros y de las damas tormento. De todas estoy celosa, que os salvasen quería, y después me arrepentía de perderos temerosa. Que de varios pareceres, que de títulos y nombres os dio la envidia en los hombres y el amor en las mujeres. Mi padre os ha codiciado por yerno para Leonor y agradecióle mi amor, aunque celosa el cuidado, que habéis de ser para mí. Y así se lo dije yo, aunque con la lengua no, pero con el alma sí. Mas, aún estoy contenta si os partís. Mis padres son la causa. Tenéis razón, mas dejadme que lo sienta. Yo lo siento. Y voy a Olmedo, dejando el alma en Medina. No sé cómo parto y quedo. Amor, la ausencia imagino. Los celos, señora, el miedo. Así parto, muerto y vivo. Que vida y muerte recibo. Mas, ¿qué te voy a decir cuando estoy para partir puesto ya el pie en el estribo? Ando, señora, estos días, entre tantas asperezas de aprensión y fantasías, consolado en mis tristezas,
y triste en mis alegrías. Tengo, pensando perderte, melancolía tan fuerte, tal con ella vengo y voy, que me parece que estoy con las ansias de la muerte. La envidia de mis contrarios temo tanto, que, aunque puedo obstar esos adversarios, estoy entre amor y miedo, perplejo en ánimos varios. Ya por siempre me privo de verte y tal suerte vivo, que en mi muerte prediciendo parece que estoy diciendo: Señora, esta al fin te escribo. Obtener de tuyo el nombre, amor y favor ha sido, pero es justo que me asombre que siendo amado y favorecido tenga tal tristeza un hombre. Parto a morir y te escribo mi muerte si ausente vivo, porque tengo Inés por cierto que si vuelvo será muerto, pues partir no puedo vivo. Bien sé que tristeza es, pero puede tanto en mí que me dice, hermosa Inés, si partes muerto de aquí, ¿cómo volverás después? Yo parto y parto a la muerte, aunque morir no es perderte, pues si el alma no se parte, si es imposible dejarte, cuánto más volver a verte. Pena me has dado el temor con tus miedos y recelos. Si tus tristezas son celos, ingrato ha sido tu amor. Bien entiendo tus razones, pero tú no has entendido mi amor. Ni tú, ¿qué han sido estas imaginaciones? Solo un ejercicio triste del alma que me atormenta, no celos, que fue la afrenta de la fe que en mí pusiste. De sueños y fantasías, con ser falsas aprensiones, han nacido estas razones, que no de sospechas mías. Leonor vuelve. ¿Hay algo? Sí. ¿He de partir? Claro está. Mi padre se acuesta ya y me preguntó por ti. Vete, Alonso, vete. Adiós. No te quejes. Fuerza es. ¿Cuándo querrá Dios, Inés, que estemos juntos los dos? Aquí se acabó mi vida, que es lo mismo que partir. Ello no sale, o no puede acabar de despedirse. Voy, que él me alcanzará. ¿Qué es esto? ¿Quién va? ¿De oírme no hace caso? ¿Quién es? ¡Hable! Es un hombre que me dice, no viendo tenido a tantos. ¿Es don Rodrigo? ¿No dice quién es? ¡Don Alonso! ¿Cómo? ¡Don Alonso! No es posible. Mas otro será que yo soy don Alonso Manrique. ¡Son burlas, saca el alma! Volvió la espalda. Seguirle, desatino me parece. Oh, imaginación terrible. Mi sombra debió ser. Mas no, que en forma visible dijo que era don Alonso. Todas son cosas que fingen la fuerza de la tristeza, la imaginación de un triste. ¿Qué me quiere el pensamiento que con mi sombra me afliges? Mira que te ver sin causa es de sujetos humildes. O embustes de Fabia son, que pretenden persuadirme porque no me vaya a Olmedo sabiendo que es imposible. Siempre dice que me guarde, y siempre que no camine de noche, sin más razón de que la envidia me sigue. Pero ya no puede ser que don Rodrigo me envidie, pues hoy la vida me debe, y tal deuda no permite que un caballero tan noble en ningún tiempo la olvide. Antes pienso que ha de ser para que amistad confirme desde hoy conmigo en Medina, que la ingratitud no vive en buena sangre, que siempre entre villanos reside. En fin, es la quinta esencia de cuantas acciones viles tiene la bajeza humana: pagar mal quien bien recibe.
Ya, en fin, mis celos y su vida. Finalmente venís determinado. No habrá consejo que su muerte impida, después que la palabra me han faltado. Ya se entendió la devoción fingida. Ya supe que era Tello, su criado, quien le enseñaba aquel latín que ha sido en cartas de romance traducido. Mísera doncella. ¿Qué honrada dueña recibió en su casa don Pedro el Fabia? Mísera doncella. Disculpo tu inocencia si te abrasa. Fuego infernal de los hechizos de ella. No sabe, aunque es discreta, lo que pasa, y el honor de entrambos atropella. ¿Cuántas casas de nobles caballeros han infamado hechizos y terceros? Fabia, que puede trasponer un monte. Fabia, que puede detener un río. Y en los negros ministros de Aqueronte tiene como en vasallos señorío. Fabia, que de este mar, de este horizonte, al abrasado clima, al norte frío, puede llevar a un hombre por el aire, le da lecciones. Hay mayor donaire. Por la misma razón, yo no tratara de más venganza. Vive Dios, Fernando, que fuera de los dos bajeza clara. No la hay mayor que despreciar a Mando. Si vos podéis, yo no. Prepara, señor, que vienen los ecos avisando de que a caballo alguna gente viene. Si bien acompañado miedo tiene. No lo creas, que es mozo temerario. Todo hombre con silencio está escondido. Tú, Mendo, el arcabuz, si es necesario, tendrás detrás de un árbol prevenido. ¡Qué inconstante es el bien! ¡Qué loco y vario! Hoy, a la vista de un rey salió lucido, admirado de todos a la plaza, y ya tan fiera muerte le amenaza. Lo que jamás he tenido, sombras de recelo o miedo, llevo caminando al medio. Pero tristezas han sido. El agua, el manso ruido y el ligero movimiento de estas ramas con el viento, mi tristeza aumenta más. Yo camino y vuelve atrás mi confuso pensamiento. De mis padres el amor y la obediencia me llevan, aunque esta es pequeña prueba del hondo de mi valor. Comprendo que fue rigor el dejar tan puesto a Inés. ¡Qué oscuridad! Todo es horror, hasta que la aurora, en prados que el luz dora, pone los rosados pies. Allí cantan. ¿Quién será? Más será un labrador que camina a su labor. Lejos parece que está. Pero acercando se va. Pues ¿cómo? Lleva instrumento. No es rústico el acento, sino bien sonoro y suave. ¡Qué mal música! ¿Sabes si está triste el pensamiento? ¡Cielos! ¿Qué estoy escuchando? Si es que avisos vuestros son cuando me hago en la ocasión, ¿de qué me estáis avisando? Invención de Fabia es que quiere a ruego de Inés hacer que no vaya al menos. Sombras se pensaron que no saliese y le aconsejaron que no se fuese el caballero. La gala de Medina, la flor y el monero. ¡Hola! ¡Buen hombre! ¡El que canta! ¿Quién me llama? ¡Un hombre soy que va perdido! Yo voy. Veisme aquí. Todo me espanta. ¿Dónde vas? A mi labor. ¿Quién esa canción te ha dado que tristemente has cantado? Allá en Medina, señor. A mí suelen llamarme el caballero de Olmedo, y yo estoy vivo. No puedo deciros de este cantar más historia ni ocasión que de una Fabia de hoy. Si os importa, yo cumplí con deciros la canción. ¡Volved atrás! Y no paséis de este arroyo. Mi nobleza, fuera ese temor, bajeza. ¡Qué necio valor tenéis! ¡Volved! ¡Volved a Medina! ¡Ven tú conmigo! ¡No puedo! Que de sombras unge el miedo, que de engaños se imagina.
han de decir si me vuelvo? Gente viene. No me pese. Si allá van, iré con ellos. ¿Quién va? Un hombre. ¿No me ven? ¡Deténgase! Caballeros, si acaso necesidad los fuerza a pasos como estos, de aquí a mi casa hay poco. No habré menester dineros. Que de día y en la calle se lo doy a cuantos veo que me hacen honra en pedirlos. Quítese las armas presto, ¿Para qué? para rendirlas. ¿Saben quién soy? El de Olmedo, el alanceador de toros que viene arrogante y necio a enfrentar los de Medina. El que deshonra a don Pedro con alcahuetes infames. Si fuérades a lo menos nobles vosotros. ¡Allá! Os tuvisteis tanto tiempo que hablarais. Y no ahora, que solo a mi casa vuelvo. Allá, en la reja, A donde dejasteis la capa huyendo. Fuera bien. Y no en cuadrilla. A medianoche. Soberbios. pero confieso, villanos, una estimación que os debo. Que aun siendo muchos, sois pocos. ¡Ah! Yo vengo a matar, no vengo a desafiar, que entonces te matará cuerpo a cuerpo. ¡Dispara! ¡Algunos sois! Pero sin armas de fuego no pudieran matarme. ¡Jesús! Bien lo has hecho, Mendo. Valor propio me ha engañado. Muerto envidia y celos. ¡Ay de mí! ¿Qué haré en un campo tan solo?